Hello bayapsong, nokni bagwi haino hai tei kaisa video twi phaikha, hwnkhe tinini video hwnkhe belai kheno uanama singcha tei belai kheno kirima singcha. Kutwisa amchaini kaisa phalnogo cherai khoroksa gari bai thutaijagwi ah jagao no langma chokha. Hinkhe norok nai naidi, bobo haikhe langma chokha cherai tei bobo haikhe gari thutai phaikha, tabuk borok sawi khwnarinai. Tamo wngmani? Dara chwng bank thangmani do. Bank thangwi chwng rang rok thangya khe paikha. Rang thangwi chwng dogan hapkha ple. Dogan habai chwng thanda rok kobai rok no thanda. Thanda rok nai hinwi khe bo bongno thanda khani kha. Thanda khani kha. Bo tong ple bai na dogan bai na ko. Hotat sa gari buru buru kha thayo. Khalai khe chwng, hwnkhe kok hai bo khalkha, hwnkhe bo romsna mane gari se bro khe romkhe hwnkhe, pillar, bini bokhorok khe pillar, gari bo je ekhe swngjak. Oh, kokoi khe nong kokoi? Ani kokoi pillar bo khe. Koi bosor wngjak na? 3 bosor wngjak. Omno gari soboni siri sini ka? Gari hwnkhe Dibin koni gari. Nini bumung khai? Ani bumung Biswa Kumar Debbarma. Kokoini boyos bosor wngkha? Kokoini 3 bosor. Bengo phailai mani obo tong? Bengo phailai mani se. Gari atomsa thangwi sukur bwrwi ya? Atomsa thangwi sukur bwrwi khe sukur bwrwi. So, khal tongse khali mani ya. Kokoi khe rom mani se bo yakar bai waisa gari se roi roi khe tongo. Bo bengo phaimani? Obo le Dumasora tini o bank. Dumasora ko? Dumasora bank. Dukan khai sone dukan o, dukan pore? Dukan khai najini dukan o.